Et on passe à la deuxième partie, mais avant de commencer, j'ai une petite remarque à faire. Il y a, en fait, la vidéo précédente, la toute première partie, je كتبت les 100 adjectifs les plus utilisés في عوض ما نطابي S, j'ai tapé E. Alors c'est une erreur. في le titre راني كاتبة correct, ولكن في وسط la vidéo راني دايرة هاد الخطأ هذا. J'espère que la prochaine fois, si quelqu'un d'entre vous fait la remarque, n'hésitez pas de me laisser ça dans les commentaires, ça me dérange absolument pas. Ok? Alors, on va commencer par la toute première où il y a étonnant, où le féminin d'Yalha c'est étonnante. L'exemple, مثلا, il s'agit d'une histoire étonnante. étonnante هي واحد الحاجة اللي مذهلة, واحد الحاجة اللي فاش كتسمعها أو لا كتشوفها تتبقى مذهول حال فمك وكتشوف واو, c'est un truc qui est waouh, qui est incroyable, qui est شي حاجة اللي زوينة. و en général ça تمشي في le bon sens, ماشي في le mauvais sens. Alors la suivante, هي étrange. مثلا, Osama est une personne vraiment étrange, on ne sait jamais ce qu'il pense. Osama هو واحد الشخص اللي غريب, ما كنعرفوش فاش كيخمم. غريب ممكن نقولوها على الانسان اللي مثلا جاي من دولة واحدة اخرى او لا من مدينة واحدة اخرى وما كنعرفوش, غريب بالنسبة لينا, او لا على واحد الشخص اللي الطباع ديالو كتبان لينا غريبة. On peut l'utiliser في هاد les deux sens. Et la suivante هي étroit. والفيمينان ديالها كنزيدوا له e, étroite. مثلا نقول cette ruelle est vraiment étroite, يعني ضيقة. étroit هي واحد الحاجه اللي ضيق, plutôt la ruelle كنهضر على مثلا هاد الدرب ولا هاد الزنقه هادي ضيقه بزاف, فهي étroite. et fâché. fâché مثلا غادي نقول tu es fâché avec إيمان, يعني غضبان او لا غضبانه مع إيمان, مدابزه معاها. alors fâché هي فاش كتغضب. tu es fâché de moi مثلا راك غضبان عليا او لا درت شي حاجه اللي ما عجبكش وانت غضبتي عليها. facile, c'est facile d'apprendre le français, هي واحد الحاجه اللي سهله. c'est facile d'apprendre le français, là c'est pas difficile. faible هي ضعيف. مثلا غنقول je me sens faible, je dois être malade. كنحس براسي ضعيفه, probablement غادي نكون مريضه. fatigué واللي هي العياء او التعب. مثلا غنقول je suis fatigué après tout ce sport, يعني راني عييت مور هاد لي زيكسيرسيس ديال السبور كاملين اللي درت. fier مثلا غنقول il est fier de toi, يعني هو فخور بك. fier هو واحد الانسان اللي فخور, والفيمينان ديالو c'est fier avec l'orthographe اللي كاتبه لكم entre parenthèses. La suivante اللي هي fin, والفيمينان ديالو كنزيدو e. مثلا غادي نقول ce fil est très fin, يعني رقيق بزاف. هاد الخيط هذا اولا هاد الخيط هذا رقيق بزاف, هذا هو fin. fort, الفيمينان ديالو avec e à la fin, forte. ce joueur de foot est vraiment fort, يعني واحد الانسان اللي قوي. fragile مثلا غادي نقول attention, ce vase en cristal est très fragile, يعني هش. رد البال مثلا انت فاش كتشريو مثلا ثلاجه او شي حاجه كتلقاو في لي كارطون واحد العلامه وتحت منها كاين فراجيل, يعني خصك ترد البال معاها وانت هزها اولا انت كديبلاسيها. froid, الفيمينان ديالو toujours avec e à la fin. ce plat est froid, tu peux le réchauffer s'il te plaît. froid هو بارد. furieux, le féminin dialogue c'est SE à la fin, furieuse. il était furieux quand je lui annonçais la nouvelle. furieux هي واحد الانسان اللي غاضب, mais vraiment à l'extrême, كيعبر على الغضب ديالو. gênant, le féminin c'est gênante. مثلا غنقول c'est gênant de lui dire la vérité. alors بالعربيه gênant هي واحد الحاجه اللي alors gênant بالعربيه هي واحد الحاجه اللي تقدر تكون محرجه بالنسبه ليك, واحد الحاجه اللي غديرها او لا غتقولها وانت ما مرتاحش, هذه هي gênant. gentil, الفيمينان ديالو l'orthographe كيف ما دايره entre parenthèses. مثلا غنقول c'est gentil d'y avoir pensé. gentil هو واحد الانسان اللي تيكون ظريف. grand, féminin avec e à la fin. مثلا غنقول les grandes personnes sont trop sérieuses, يعني الناس الكبار تيكونوا جديين بزاف. alors les grands هما grand هي واحد الحاجه اللي كبيره او لا شخص اللي كبير في العمر ديالو.
gros, le féminin ديالو c'est grosse. مثلا غنقول tu es trop gros, fais un régime. gros هي الانسان اللي غليظ، جايه من الاوفرسايز، انسان اللي غليظ بزاف. grossier الفيمينين ديالو c'est grossière. مثلا غنقول on ne parle pas comme ça monsieur, vous êtes vraiment grossier. grossier بالعربية هو واحد الشخص أو واحد الإنسان اللي عنده واحد النقص في التربية، واحد النقص في الأخلاق. مثلا هنا الإكزامبل اللي عطيت vous êtes vraiment grossier، يعني واحد الإنسان اللي قليل الأدب قليل الترابي tout simplement كيف ما تنقولوا حنايا. On passe à la suivante où il y a heureux. Le féminin c'est heureuse ou le contraire c'est malheureux et malheureuse. Elle est si heureuse depuis qu'elle vit à Paris. سعيدة، هي راها سعيدة منين مشات ستعيش à Paris. C'est data. La suivante où il y a honnête ou le contraire ديالها هي malhonnête. مثلا غنقول لك méfie-toi de cette personne, elle est malhonnête. quelqu'un qui est malhonnête هو واحد الانسان اللي ما كيجيكش نيشان، واحد الانسان اللي فيه الكذوب، فيه التخلويض وفيه زيكزاك كيف ما تنقولوا. quelqu'un qui est honnête هو واحد الانسان اللي تيكون كوريكت، هو الانسان اللي كيكون اغارس كيف ما تنقولوا حنايا. il est direct، ماشي دو جونغ اللي تيكذب، ماشي دو جونغ اللي كينافق ainsi de suite. هذا هو honnête. humide مثلا نقول cette maison est très humide، جايه من alors l'humidité، الرطوبه، هذه هي humide. cette maison est très humide يعني هاد الدار هذه تعرضت للرطوبه بزاف وفيها الرطوبه بزاف. inquiet والفيمينين ديالها هي inquiète. il n'est pas encore rentré, je suis très inquiet او je suis très inquiète. مثلا inquiet هي الواحد فاش كيبقى بالك معاه، كتقلق عليه، تتخاف عليه. مثلا في ليكزامبل اللي عطيت قلت مازال ما دخل اولا مازال ما رجع للدار، جو سوي فريمون انكيت اولا شوي تري انكيت، يعني راني مخلوعه عليه، بالي معاه، راسي تنفكر فيه. On passe à la suivante où il est intelligent, féminin كنزيدو او. مثلا غنقول cet enfant est très intelligent، هاد الطفل هذا ذكي بزاف. intelligent هي ذكي. intéressant féminin intéressante. مثلا غنقول c'est un article intéressant sur la francophonie، واحد الحاجه اللي مهمه. intéressant هي واحد الحاجه اللي كتثير الانتباه ديالك، واحد الحاجه اللي تكون مهمه. Et la toute dernière اللي هي jaloux، le féminin c'est jalouse. مثلا غادي نقول le mari de Selma est vraiment trop jaloux، الزوج ديال سلمى غيور بزاف. الجالو هي انسان اللي غيور، جالوز هي واحد الانسانه اللي مغيره. Voilà, on touche à la fin de la deuxième partie de la série هادي. J'espère que vous avez noté les adjectifs هادو بالexplication ديالهم، surtout le féminin également باش ما تبقاوش تخربقوا كيفاش تكتب الفيمينين كي داير الماسكولين. Voilà, alors sinon des likes, des commentaires, laissez-moi vos avis, ça m'intéresse. Abonnez-vous si vous n'êtes pas encore abonné. فعلوا الجرس باش يبقاو يوصل لكم les vidéos اللي كنحط. et نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.